Anthu amafika potopa. Anthu amafika potopa. Kungotopa basi kuti tatopa tangotopa. Ukuku nkutopa basi tatopa ife. Anthu amafika potopa. Akatopa anthu sawo pamfuti. Amamuuza mwini unyolomba mfuti yako sitisuntha. Kaya upha khumi ipha chikhumi nchimodzi ndiwe. Futi lipaphewa osaka masanduka osakidwa. Mbawula kuyisiya uthawa apasi anthu ali pambuyopo mawowowo. Omutuma tafuchitira pakona wefuwefu thukuta mwezi ozizira. Taziona ndi maso ife. Anthu amafika potopa. Anthu amatopa. Kungotopa basi kuti ishi tatopa ifeyo tangotopa. Ukuku nkutopa tatopa amwene basi kutopa. Anthu amafika potopa. Anthu akafika potopa za mtundu amazitaya kutali. Ukamadya wekha ndi achanzako ndalama zomwe zimayenera kukhala zagulu amango kuyang'ana. Ukamasimbwa maopseza anthu kuntchito mu dzina la chipani mtundu kachipembedzo amango kupenya. Ukamalalata ngati unapereka matope pomanga phiri la mulanje kapena mchenga wa mbali mwa nyanja powumba nyanja ya Malawi amangoti okhe. Kenako anthu amatopa. Kungotopa basi kuti amwene tamutopera bwana wa usiru uyu tatopa. Ife kungotopa basi ukuku nkutopa basi tatopa ishi. Anthu amafika potopa. Akatopa madiro ako onse amangoulula. Kugwirizana kuti mube akayena kuululani. Kuyika nyamatano achifwamba. Kuti akafwambe osiyana nanu maganizo anthu kuwagwira nkuwabandula iwo kulira mayo. Kuyesera kumema abale ako akhale yako mbali iwo toto bora kuthandiza wadera. Anthu amatopa. Bwana ku ofesiko majuniyo amatopa. Kungotopa basi kuti tatopa tingowa zako bwana wa khofi chichitike tatopa. Usamasewera ndi anthu bwana ku ofesiko. Anthu amatopa. Nde Paulo anati ngati mungathe khalani pa mtendere ndi aliyese. Anthu amatopa. Musadye ndalama za misonkho za wanthu. Magalimoto mbwembwembwe akamadandaula inu fyokofyoko mayankhulaso za mwano. Anthu amatopa. Kuwafinya majuniyo pa ntchitopo kuwafinya majuniyo bwana kulira pye mukulalata ngati ndinu amuyaya. Anthu amatopa. Ana anu omwe, abale anu omwe, akazi anu omwe, amuna anu enieniwa wantchito pa khomoyo mukamapitiriza kuwasimbwira mumachita kucha. Nyekhwa dzakuonetsani ndi iwo tsiku ndi limodzi. Anthu amatopa. Kuliwonse mupite msayiwale ichi. Choti khalidwe ndi chuma. Nthawi nkachitsiru. Anthu amatopa. Mufunira njinso mboni wina. Ndatopa nani ndigonekepo mpandakatuloyi. Nde usavutike undimbiraso foni. Kumandiuza zopusa za ndakatuloyi. Ndingokuwuziratu ndikuyenda otopatopa monga Malawi ambiri. Anthu amatopa.